Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, sahabat saya. Salam satu hobi. Oke, sahabat saya. Ya. Untuk kali ini saya mau coba untuk review ya, satu jenis pan ini saya. Ini adalah jenis pan saya warung milik saya dulu ya. Jadi di sini untuk perkembangannya kurang lebih seperti ini untuk hasilnya ya. E, ini masih butuh proses panjang ya, masih proses. Jadi kita coba untuk rapikan ya, rapikan lagi supaya apa e, lebih fokus pada cabang yang kita e, inginkan ya kayak cabang-cabang yang kita inginkan seperti ini harus kita buang terus nanti juga kita kawati ya, kawati beberapa supaya kedepannya lebih bagus ya. Jadi untuk batang-batang yang sudah besar ini kita kawati ya, yang kecil kita biarkan dulu, oke? untuk karakter batangnya seperti ini ini dulu stek batang ya stek batang ee, saya berburu bahan bose di pesawahan dulu ya ee, ini saya ambil batang atas batang atas ee, alhamdulillah ternyata untuk jenis bahan bose baru meskipun e, batang atas ya ukurannya tergolong cukup besar dia juga bisa e, hidup ya bisa tumbuh subur seperti ini oke okay sekarang coba kita untuk kurangi supaya lebih bagus lagi oke okay, saya saya jadi untuk cabang-cabang yang harus kita kurangi seperti ini ya cabang yang bagian bawah terus cabang-cabang yang intinya yang enggak kita pakai kayak seperti ini jelas nggak kita pakai ya harus kita buang uh, supaya dia untuk Uh, nutrisi ya nutrisi makanan itu bisa tersalur ke batang-batang yang kita inginkan. untuk batang yang sudah uh, terlalu besar, kalau menurut saya sih kalau saya biasanya saya buang. Ya. ini uh, yang sekiranya mungkin kedepannya kita pakai, kita biarkan dulu ya. nanti untuk masalah potong nah, gampang ya kalau kayak ini. kalau memang nanti dirasa mengganggu kedepannya ya harus kita buang. Oke, saya, kayak cabang-cabang seperti ini ya. Kalau dirasa mungkin kedepannya kita pakai, kita buang saja. Nah, seperti ini nanti kita khawatir dengan tujuan apa supaya dia itu eh uh, mau tumbuh tunas di sini ya. Di sini nanti uh, supaya dia mau tumbuh tunas nanti kita potong yang ini kalau ini dia sudah tumbuh tunasnya ya di sini kita potong karena apa di sini kita potong untuk yang ini ya untuk cabang yang ini, itu nanti kita pakai di sini. Di sini kita potong karena untuk jaraknya, jarak antara cabang satu sama cabang dua ini, ya, ini terlalu panjang, jadi harus kita potong. Kita coba untuk bikin cabang rapat, ya. rapatan cabang, atau tunasnya ke depannya supaya lebih bagus. Kalau terlalu panjang kurang bagus ya, sama cabang-cabang yang terlalu dekat ya harus kita buang karena kalau terlalu jauh ya terlalu panjang ya nanti kurang begitu bagus ya. Nah, yang jelas kita bikin rapat ya kayak seperti ini ya kayak seperti ini jadi dia ini jarak antara mata tunas eh, yang paling bawah ya nah, kayak seperti ini kan jaraknya nggak terlalu jauh ya jadi nanti bisa kita, kita, kita atur lagi lah kita rawati supaya eh, pertumbuhannya Lambat sebentar ya, memperlambat sebentar nantinya ya, Nanti kalau sudah terlihat subur ya, kita mulai bengkak, eh, kita lepas kawatnya. Nah, ini saya rasa sudah cukup. Ini kita coba untuk kawat ini ya, kita rawati eh, supaya lebih fokus lah nah, untuk pengarannya ya. Jadi, kalau nggak kita rawati. Kita namanya program ya, program harus kita program sejak uh, seperti ini. Nah, kalau kita biarkan, nanti malah kurang begitu bagus ya. Bisa-bisa uh, pecah ya, karena apa? Jenis bahan bahasa baru ini biasanya uh, pecah ya, kita pecah. Tapi asalkan nggak putus saja untuk jenis bahan bahasa baru ini, uh, meskipun pecah, dia tetap mau tumbuh ya, tetap mau tumbuh. Oke, okay, saya so, bonsai, ya. Jadi untuk hasilnya, ya, kurang lebih seperti ini. Untuk merapikan ya, merapikan uh, salah satu jenis bahan bonsai waru. Ini dulu hasil spek batang ya, spek batang-batang atas ini ya, batang atas. Alhamdulillah ternyata bisa tumbuh subur seperti ini. Oke, okay, untuk video kali ini kurang lebih seperti ini ya. Nah, dengan karakter batang seperti ini, kita bikin pola, semu uh, sehingga menjadi sebuah bonsai. Yang kedepannya bisa lebih bagus. Oke terima kasih untuk sobat yang sudah menonton video saya kali ini jangan lupa untuk like share komen dan juga subscribe nya agar sobat saya tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya. Oke terima kasih sampai jumpa di video selanjutnya dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bonsai mania.